cant. Tipyn o ole. Mwy o ole hefyd. Fan hyn. Right. Tipyn o ole ar y gole. OK. Dwi'n mynd i gael cheese souffle mewn munud. Dwi wedi colli un tanysgrifiwr. Dere nôl. Come back, please. Right. Salm 25. Ata ti arglwydd y dyrchafaf fy enaid. O fy niw, yno ti yr wyf yn ymddiried. Paid a dwyn cywilydd arnaf. Paid a gadael i'm gelynion orfoleddi o'm hachos. Ni ddaw cywilydd i'r rhai sy'n gobeithio yno ti, ond fe ddaw i'r rhai sy'n llawn brad heb achos. Gwna i mi wybod dy ffyrdd o arglwydd, hyffordda fi yn dy lwybrau. Arwain fi yn dy wirionedd a disg fi, oherwydd ti yw Duw fy iachawdwriaeth. Wrth i ti y bym yn disgwyl trwy'r dydd. O arglwydd cofia dy drigaredd a ffyddlondeb, oherwydd y maint erioed. Paid a chofio pechodau fy ieuenctid na'm gwrthryfel, ond yn dy gariad cofia fi. Mwyn dy ddaioni o arglwydd. Mae'r arglwydd yn dda ac yn iawn. Am hynny fe ddisg y ffordd i bechaduriaid. Fe arwain y gostyngiedig yn yr hyn sy'n iawn, a dysgu ei ffordd i'r gostyngiedig. Mae holl lwybrau'r arglwydd yn llawn cariad a gwirionedd. I'r rhai sy'n cadw ei gyfamod a'i gyngor. Mwyn dy enw arglwydd, maddau fy nghamwedd, oherwydd y mae'n fawr. Pwy bynnag sy'n ofni'r arglwydd, fe disg pa ffordd yw dewis. Fe gaeth fyw'n ffyniannus, a bydd ei blant yn etifeddu'r tir. Caiff y rhai sy'n ei ofni gyfeillach yr arglwydd, a hefyd ei gyfamod i'w dysgu. Mae fy llygaid yn wastad ar yr arglwydd, oherwydd y mae'n rhyddhau fy nraed o rhwyd. Tro ataf a bydd drigarog wrthyf, oherwydd unig ac anghennus wy fi. Esmwytha gyfyngder fy nghalon, a dwg fi allan o'm hadfyd. Edrych ar fy nrhieni am gofid, a maddau fy holl bechodau. Gwel mor niferus yw fy ngelynion, ac fel y maint yn fy nghasau a chas perffaith. Cadw fi a gwared fi, na ddoed cywilydd arnaf, oherwydd yno ti yr wyf yn llochesu. Bydd cywirdeb ac uniondeb yn fy niogelu, oherwydd gobeithiais yno ti. O Dduw, gwareda Israel, o'i holl gyfyngderau. Mae Paca yn y llyfr hwn yn helpu ni i sylweddoli pethau da. Efo adnod 10, all the paths of the Lord are steadfast love and faithfulness for those who keep his covenant and his testimonies. Mae e'n dweud, the God to whom we pray is a generous God. Adnod 5 i Salm 7, adnod 14. He is a God who shows people his covenant and invites them to keep it and so enter into his blessings. What is God's covenant? It is the bond by which God first binds himself to us,
pledging to make all his resources available to us for our blessing. The Bible illustration for God's covenant is the marriage relationship, which starts with the husband giving himself to the bride, pledging himself to be her husband and to love, cherish and look after her. So God promises good things to his people, and over and above that, he also gives himself to his people. This committed relationship in and of itself guarantees that God will bless us. Every time the psalmist says Lord, Hebrew Yahweh, God's covenant name, pam felly dim defnyddio fe? Oh, my God, he is using covenant language and is involving the covenant relationship between God and his people. Only those to whom our Maker has first said, my people, have any right to say to him, my God. So the psalmist is remembering that the one to whom he prays is a God who loves us and gives first himself and then his blessings. A God who forgives. Adnod 7:11. Guides 8-9. Guards and delivers 20-22. Enriches and befriends his people 14. The New Testament, that is, the book of the New Covenant, picks up all these blessings of the Old Covenant: forgiveness, 1 John 1:9, guidance, Romans 8:15, protection, 1 Peter 1:5, enrichment, Ephesians 1:3, and friendship, John 14:15. All these, it says, are ours through Christ in a richer way than Old Testament believers ever knew. Yn y fideo nesaf, newn ni darlleniadau yna, dwi'n meddwl. Packer asks, is there a difference between the Old Testament and New Testament blessings mentioned above? If so, what and why? Yahweh, I thank you with all my heart that you are a generous, good, kind, concerned and caring God, as you have shown me.